UYINKOSI. Yazi ukuthi vele aningazi. Akukho ngeke ngilethile ngifuna ningazi. Ukuthi umntwana kakhulu kwaMahlaba umfundisi lo wasesiwazini kodwa la ekhona. Ngifane ngizwake kuthiwa kuyivakashe intamo ukuthi umama ofunda kodwa ngibunda. Uthe sibuke isivakashe kwaMahlaba enkonzweni langkhona zakhona. Umama thanda kwamthetho kwamthetho angiboni nje mina phela ngizeli ngaye kuloko nje ukuthi sengijabulo uyothetha ekhaya ukuthi ngisale kanye ngiboni embathe ngiqalaze emuva ngiboni ngizeke ngimenyiwe bathandekayo angazi izeli ngithandwa uNkulunkulu naye wonke umuntu othanda uNkulunkulu wafisa ukuthi ngize ngapha akuthandi ukuphoxa ngibaba Mahlaba wasesiwazini ongumfundisi osindisiwe ngicela ningasike nani mangifika ngelanga elilandelayo ngeke ngisho ukuthi ngoba sengishilo kodwa futhi anginamashloli ngevakini ngiyesabeke nokukhipha kumina iphunga laba ngithanda ukulikhipha esizathini sokuthi ngake ngakukhipha ibandla livakashile bathi sithi hamba obingelela uzisho lokusokushoyo asiyakuthola khona ngaphuma sengiziphileke khona ngomhlanje lapha esibili ngiyayifela umfundi nje ngiyajabula ukuthi ngizomvala ngibona nemivalo ngathi kuhlukene uyahlephuhlephu hayi ngijayele ukuhlephu indaba zasezweni kakhulu anginazo ngesaba ukujeziswa ngumIMC abesethi asikakuniki lokho kodwa lithi iBhayibheli kodinga mininganidinisi lelizwe kodwa ingqondweni seyijikisiwe ihlolisisa okuyintando kaNkulunkulu ngihamba ngokuhlolisisa ngumntwana kaNkulunkulu bathandekayo kubekani sengiyabonga-ke mna ukuthi bese ngithi ngiyokuthethisa lekhaya ngiseke ngisathetha-ke ngizohamba ngomzwane kuye konzini inkosi yomzane